Percaya ujung. Cuma nasihatin doang. Hah, percuma. Silsilah keluarga gua di sini tuaan sama lu. Jangan pakai nasihatin gua dah. Nggak lu, nggak nyak lu, nggak semuanya. Bang bisa nasihatin doang, tapi nggak tahu perasaan gua kayak apa. Sabar, sabar, sabar. Lu ntar. Mas Dul, cepet panas. Jalannya malah pelan-pelan. Ayo toh. Kayak kena penyakit ginjal minum terus. Ini dari pagi sampai siang itu 5 kali loh minumnya. Ah, mesti kuat. Ayo berusaha ganti mobil. Apa wira swasta kurang dari Swiss itu kan yo punya kepandaian buka bengkel ben laris. Duitnya dari mana? Kok duit dari mana? Nah, kalau Mas Dul kan jaminannya banyak, tanah besar-besar. Nanti yang ngurus utang Mas Haryo. Ya Mas, kita pulang yuk. Jam segini kok pulang, masih siang. Aduh, capek Mas, udah lama nggak narik koplet, pegel semua nih. Aku yang bawa. Lah, ya bisa bawa mobil aja nggak? Oh, ngece, ngece. Aku tuh bisa nyetir. Sama istirahat, aku yang bawa. Ayo, ayo. Nabrak. Ya, nabrak milih sing ngempuk toh. Udah toh, aku bisa bawa mobil. Nanti kalau Mas Mandra nggak mau narik, aku kan lumayan. Ya, hati-hati ya. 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 Wes, istirahat dulu. Alah. Ah, surung, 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 surung. Surung, surung. Dorong sedelok. Wah. Ayo. Ya. Mas, mas, tolong mas. Tolong mas, tolong mas ya. Dorong, Mas. Ya, tolong mas. Makasih mas. Ya mas, masuk dua. Yo. Ya. Ah. Ya. Makasih mas ya. Ya. Gue balik ya. Mau kemana? Pulang anterin nyokap ke airport. Sore. Anterin nyokap. Gue nggak percaya banget ya. Lo pasti mau ke rumahnya si Dul. Mau nganterin nyokap juga ke airport. Lagi ngapain juga gue ke rumahnya Dul. Ketawa. Ya udah deh. Kalau gitu salam buat nyokap lo ya. Iya. Gue nggak usah nganter. Nggak usah. Ya. Nah. Mandra, Aduh. Ah, ini anak ngaget-ngagetin aja dah. Ah, ngapain lo mau belanja? Enggak, Bang. Kagak kemari-mari lagi. Udah pulang sana, Ki. Belajar, Ada Ki. surat dari Munaroh. Surat dari Munaroh. Uang kasih dulu, Bang. Wah, bener-bener ini anak kecil-kecil kenal duit lagi lo. Duit apaan? Kan jalan kaki. Lo udah tahu jalan kaki minta ongkos lagi. Gila, gua kasih ya. Gila, kau banget duit lagi. Nah, gimana lagi tuh duitnya? Ya, di mana sih lagi tuh pulela naruh duitnya dah? Nggak ketemu dah. Hehe. Tang, duitnya kagak ada. Bagaimana kalau gua kasih cimen? Cimen, permen. Oh, permen ogah, Bang. Ya, gua nggak megang duit, Tong. Nah, sekarang gini aja dah. Lu pulang, besok lu balik lagi. Gua bayar, ya. Kalau begitu gula aja deh, Bang. Ah, gula lagi. Buat apaan lu? Bikin kue? Punya di rumah. Iya dah, gua kasih. Gua tambahin bonusnya. Nih, ya. Ya, asik. Nih. Oh. Ini. Mana suratnya? Nih, makasih ya, Bang. Ya, kita pulang. Ih, bukan main dah. Si Munaro tahu aja kalau gua lagi rindu sama dia. Dikirim surat. Waduh, mana bacanya nih tulisannya miring begini. Tulisan Arab bukan, Tionghoa bukan. Wah, nggak bisa baca gua nih. Repot tulisannya. Ya, minta tolong sama si Atun aja. Tun, Tun. Mana? Atun. Itu begini gua, Tun. Buruan, ah. Lihat nih gara-gara Bang Mada. Ya, jangan berisik, jangan berisik. Ntar gua gantiin. Tenang aja. Nih, tolongin bacain surat gua. Ya. Nanti gua gantiin, maaf, Tun. Masalah urusan begini gampang. Nih, bacain. Baca sendiri ah. Kalau gua bisa baca, masa gua nyuruh lu? Nih. Tulisannya mana miring-miring, mana kecil-kecil banget. Lu gini dong. Ya, Neng, ya. Ya. Bukan Bang Mada, kalau nyuruh aja mesti. Pokoknya gantiin sono tuh. Iya, gua gantiin. Tenang aja, Neng. Nih, tulis. Apa sih? Ya, udah tenang aja dah, lu tahu dah. Apa katanya, Tun? Biar kuat, Tun. Jangan di dalam hati ngomong bacanya. Bang Mandra, sebelumnya saya minta maaf karena mengirim surat ini. Sebetulnya saya mau ketemu abang, tapi saya nggak berani karena saya takut abang marah. Wah, kagak marah-marah nih. Bang? Ya. Saya tidak bisa menunggu abang terlalu lama. Karena saya perlu kepastian. Iya, iya. Saya harus realistis, Bang. Hah? Saya harus menerima tawaran rujuk si Cecep. Ah, yang bener lo, jangan bercanda nih. Kalau nggak percaya, baca sendiri deh. Iya. Terus. Apa dia bilang? Saya lihat Bang Mandra nggak pernah serius dan tidak akan serius untuk berumah tangga. Saya juga harus jujur, Bang, kalau saya masih mencintai Kang Cecep. Apalagi sekarang Kang Cecep sudah menceraikan istrinya. Dan setelah saya pikir dan juga melihat keadaan sekarang abang, saya harus menerima rujukan Kang Cecep. Saya harap Bang Mandra dapat mengerti. Dan saya doain semoga Bang Mandra dapat menemukan seorang istri yang baik, yang bisa mengerti keadaan abang. Saya minta maaf, Bang. Salam buat Kolela, Atun, dan Bang Dul. Munaroh. Yaudah deh, Bang. Abang mesti ikhlas. Ya, kenapa lagi tuh, Bang? Kayaknya, bentar! Ada ayam lagi. Ngapain lu di sini? Kesana lu, kesana lu. Oh, Tan, apaan makin semabrak tuh? Warung gua berantakan nih. Baru disuruh jagain warung sendiri juga ditinggalin. Ah, kalau ada dia semuanya kagak ada yang bener. Apa sih, Nya? Ya tuh, dagangan gue berantakan semuanya. Si Mandra tuh, mana dia sekarang? Belakang. Panggil sana, panggil. Bisain aja nih orang. Kalau ada Apa, beres, Mbak? langsung Ada dia. apa-apa? Bentar ya. Ada apa, Bu? Ih, berantakan gara-gara si Mandra sih, jagain warung ditinggalin. Biar saya bantu, Bu. Biarin deh, nggak usah deh, Neng. Enggak, Biar si nggak Mandra yang apa-apa. nyapiin, biarin. Berantakan begitu ah. Udah sana cepet ke depan ah. Marahin lagi ntar lu. Makasih ya. Iya, nggak apa-apa, Bu. Saya masuk dulu. Iya. Dra. Lu bisanya apaan sih, Dra? Disuruh jaga warung lu tinggalin. Abis tuh warung gue diacak-acak sama ayam. Lu kagak bisa apa-apa emangnya. Disuruh nyerika lu kerja angus terangin satun. Sekarang suruh jaga warung, lu tinggalin. Lu kalau kagak mau jaga warung udah, bilang kagak mau ditutup nih warung. Bikin pegel gua aja lu. Apa sih mau lu? Hah? Apa? Lu pengen gua mati berdiri ya? Pengen gua mati berdiri? Dibilangnya benahin lah sana. Kalau udah tutup lagi tuh warungnya. Siang maknya. Ini lo duitnya. Ini mas. Buat mas Karyo. Banyak banget tuh mas. Sampai 5.000. Nggak apa-apa. Kan Mas Karyo ngebantuin. Mas, kalau gitu aku mau ngajak makan bakso sama Atun boleh ya? Boleh silakan. Mas, besok saya ikut narik lagi. Ya. Ya. Ya Mas ya. Yuk. Kenapa tuh? Kok ditambah? Ini Bang, Mandra suruh nyerika malah diangusin tuh. Ini kenapa lagi sih? Kemarin nanya, habis suruh jagain warung ditinggalin, berantakan. Ada aja tuh anak, Pak. Saya juga lagi sedih, tinggal rujuk sama Munaro. Rujuk lu kata siapa? Tadi Atun yang bacain suratnya. Yang mana tuh? Kamar. Ya, kenapa ya? Nggak apa-apa, Dun. Bang Mandra kenapa lagi? Tahu deh, Dun. Yang capek ngurusin dia. Ya malu sama lu. Malu sama si Atun. Nah, itu sih nggak usah dipikirin ya. Kita nggak apa-apa kok. Nggak tahu deh gimana caranya ngurusin si Mandra. Ya pelan-pelan deh ya. Ntar dia juga bisa berubah. Ya, apa yang berubah? Emang dia dasarnya males. Ya nggak juga sih, Nya. Dia udah mau sekolah, mau ngejar masa depannya. Kita mesti sabar nih, Nya. Ini setorannya. Lu pegang aja deh, Dul. Nya belum perlu. Lu tuh yang perlu. Dul juga belum perlu, Nya. Apa yang kagak perlu? Lu kan belum kerja, Dul. Yang mikirin kerjaan Dul ya? Enggak, Dul. Nya cuma inget babe lu. Dulu, dia pulang narik. Babe lu pasti mamerin duit sama Nya. Tapi cuma mamerin doang, Dul. Nya kagak boleh minta. Soalnya, duit hasil narik dikumpulin buat nyekolahin elu. Nya bangga lu berhasil. Cita-cita babe lu kesampean, Dul. Tadi, Nya lihat lu turun dari oplet. Nya jadi inget babe lu, Dul. Nya kesian. Lihat lu narik oplet lagi. Udah deh dulu ya. Lu udah makan belum? Udah, Nya. Nggak usah khawatir deh, bentar lagi Dul kerja. Nggak usah mikirin itu. Ya rezekinya. Dul ke belakang dulu ya. Iya. Ada apa, Bang? Apa lagi sih lo? Mengapa di kau? Apa yang mau naruh? Mutusin. Ya udah sabar, nyari lagi. Tenang. Enak aja lu ngomong, lu sih gampang. Gua mau nyari siapa? Ya sebentar lagi lu kan dapet lagi. Gua bingung. Nasib gua jelek amat sih. Bukan nasib lu yang jelek. Tapi lu Tapi tuh- apa? Muka gua yang jelek, ya kan? Iya pasti lu. Bukan, maksud gua tuh lu prinsip. Wah, prinsip. Nggak kena dah. Dari dulu juga udah mulai kagak percaya sama prinsip. Apalagi sekarang. Udah, Jah. Ya bukan lu prinsip, konsisten apa-apa semuanya konsisten. Udah percuma. Sistem kayak apa kayak gua nggak percaya ujung. Gua cuma nasihatin doang. Hah, percuma. Silsilah keluarga gua di sini tuaan sama lu. Jangan pakai nasihatin gua dah. Nggak lu, nggak nyak lu, nggak semuanya. Bang bisa nasihatin doang, tapi nggak tahu perasaan gua Ya kayak udah, apa. Sabar. Lu ntar nyak ngamuk lagi. Biarin aja. Gua juga bisa ngamuk. Lu nggak tahu kalau gua ngamuk, gua bisa telanjang baru lari-larian. Bisa ngamuk lu. Lah, nggak tahu kali. Prinsip. Au. Prinsip. Mulai saat ini, detik ini, gua nggak percaya lagi sama prinsip. Na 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 ni ne re ni ra na re ni re ru do re Pak, ri ra. Pak. Ntar Nunung mau nonton nih, Pak. Loh, Mas Mandra kok tahu? Ya, saya denger tadi. Pak, Bapak mesti ngikut tuh. Hitung-hitung jagain si Nunung. Ntar kalau ada apa-apa gimana? Ada apa-apa bagaimana? Kok bikin deg-degan aja? Ya, maksud saya, kalau andai kata si Nunung hilang, terus diculik, siapa yang mau tanggung jawab? Iya ya. Udahlah, kalau begitu nanti saya mau ikut nonton. Mas Mandra juga nonton. Wah, enggak. Saya bukannya nonton, ntar malah ditonton orang lagi. Hah? Ditonton orang bagaimana? Ya bisa aja kalau saya hilap, saya gebukin sekeling. Apa nggak repot? Siapa yang mau tanggung jawab? Loh, apa harus main gebuk-gebukan? Ya bisa aja, Pak. Sekarang gini aja deh, Pak. Bapak awasin si Nunung. Bapak ikutin si Nunung. Nanti kalau Bapak mau ketemu Bapak Prapti, saya anterin dah. Iya. Saya mandi dulu ya. Iya. Prapti. Brengsek tuh keling. Yang nggak tahu gue bekas preman pasar kali.